Mumakhalakhala ndi mtima wodekha. Kumwamba mudalitse ana anu onse. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Takulandirani abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero tsiku lachitatu pa 1 May chaka cha 2024, ndi tsiku lachitatu la mulungu la 5 mu nyengo ya Lenti, koma lero tikuchita chaka cha Yosefe. Yosefe amene ali nkhoswe ya onse amene akugwira ntchito. Mawu oyamba achokera m'buku la Genesis pamutu 1, kuyambira ndime 26 mpaka na mutu wachiwiri ndime wachitatu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Blessings Mphamba wa Montfort Media Choir kuchokera ku St Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Kenaka tiwerenganso uthenga wabwino wa Mateyo 13 ndime 54 mpaka 58. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Kuki achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Genesis. Mulungu adati, "Tiyeni tipange munthu mchifaniziro chathu, adzakhale onga ifeyo. Adzalamulire nsomba za mnyanja, mbalame zamlengalenga, nyama zoweta ndi zokwawa zonse za pa dziko lapansi." Motero Mulungu adalenga munthu mchifanizo chake, adawalengadi mchifanizo cha Mulungu. Adawalenga wina wamwamuna, wina wamkazi. Adawadalitsa powawuza kuti, "Mubereke ndi kuchulukana, mudzaze dziko lonse lapansi ndi kumalilamulira. Ndakupatsani ulamuliro pa nsomba, mbalame ndi nyama zonse zimene zikukhala pa dziko lapansi." Ndipo Mulungu adati, "Ndikukupatsani zomera zonse za mtundu wokhala njere ndi mitundu yonse ya zomera zobala zipatso za njere kuti muzidya. Koma nyama zonse zakuthengo, mbalame ndi zokwawa zonse ndazipatsa msipu kuti zizidya." Ndipo zidachitikadi momwemo. Mulungu adaona kuti zonse zimene adalengazo zinali zabwino kwambiri. Tsono kudali madzulo ndiponso mmawa, tsiku lachisanu ndi chimodzi. Motero dziko lonse lapansi, thambo ndi zonse zokhala m'menemo zidatha kulengedwa. Pa tsiku lachisanu ndi chimodzi Mulungu adamaliza ntchito imene ankachitayo, ndipo adapumula pa tsiku lachisanu ndi chiwiri. Mulungu adadalitsa tsiku lachisanu ndi chiwirilo naliyeretsa, chifukwa choti pa tsiku limenelo adapuma atatsiriza zonse zimene ankachita. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyo Woyera, mutu 13 ndime 54 mpaka na 58. Pa nthawi yomweyo Yesu atafika ku dera la kwawo, adayamba kuphunzitsa anthu mu nyumba yawo ya mapemphero. Amene ankamumva ankadabwa nkumati, kodi iyeyo nzeru zimenezi ndi mphamvuzi adazitenga kuti? Kodi ameneyu si mwana wa mmisiri wa matabwa uja? Kodi suja mayi wake ndi Mariya, ndipo abale ake si Yakobo, Yosefe, Simoni ndi Yuda? Kodi suja alongo ake onse ali nafe pompano? Nanga tsono zonsezi adazitenga kuti? Choncho adakhumudwa naye. Koma Yesu adawawuza kuti, mneneri amalemekezeka kwina kulikonse kupatula kumuzi kwawo ndiponso kubanja kwawo. Motero sadachite zamphamvu zambiri kumeneko chifukwa cha kusakhulupirira kwa anthuwo. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, chaka cha tsiku la lero ndi chapadera ndithu. Tinguti Yosefe, nkhoswe ya ogwira ntchito. Tangotenga chaka chimenechi kwa Yosefe, nkhoswe ya Yosefe, popeza kuti anali wopala matabwa, anali ndi ntchito imeneyi, carpenter. Koma abale akondeka, ntchito yeniyeni ya Yosefe kodi inali yokhayo? Tini tifotokoze. Chifukwa ntchito wantchito si yekhayo amene ali ndi malipiro, si yekhayo amene akugwira ntchito mu ofisi. Timve tsono, Yosefe ndi nkhoswe ya onse amene amagwira ntchito zosiyanasiyana za mitundumitundu. Tsono osati za okhawo amene akugwira ntchito za manja awo monga opala matabwa. Yosefe ntchito yake yayikulu inali iti? Ndikuwuzeni, ntchito yake yoyamba imene Mulungu anampatsa kuti ateteze banja la Yesu ndi mayi wake Mariya. Ntchito yake yoyamba yayikulu, mtetezi amene anayenera kusunga Mariya ndi Yesu, inali ntchito yayikulu. Inde, kupala matabwa inali ntchito imodzi, koma abale, tisayiwale pamene Yesu anayenera kubadwa ku Betelehemu kuja, ndi iyeyo amene anatenga mayi Mariya ndi Yosefe kupita ku Betelehemu, chifukwa panali kalembera. Mavuto to amene ndi ntchito yayikulu, kufunafuna malo, sanapeze malo, tikudziwa bwino lomwe, ndipo anapeza kumene kunali ziweto. Ntchito yayikulu imeneyi. Ndiponso pamene mwana anabadwa, tikumva kuti iyeyo anawuzidwa kuti athawe, chifukwa Herode alimafuna kupha mwanayo, kumtenga mwana ulendo, kukonzera ulendo kuyenda mpaka na ku Egipto. Ntchito yayikulu imeneyi, kumteteza, kuteteza mwanayo, ndiye ntchito ya Yosefe, kuteteza. Ndipo pamene anali kumene kuja, patapita zaka 4 5, anabwererako, anakula ndithu, namtenga mpaka nopita nawo ani zaka 12 kuti kutempile ku Yerusalemu, kuti Yesu amene wakula tsopano akhale ngati olandiridwa mu mpingo wa Chiyuda. Yesuyo Yosefe anamteteza, mtetezi. Chifukwa chake mpingo adasankhanso Yosefe kukhala mtetezi wa mpingo wa Katolika. Monga anatetezera banja la Mariya ndi Yesu, lero akuteteza banja lalikulu la Yesu ndi Mariya, ndikuti mpingo. Yosefe woyera ndiye wamkulu ndithu. Koma tipite ku mawu amene tawerenga lero, pamene tikumva pa mawu oyamba kuti Mulungu adatilenga ifeyo, adatipatsa ifeyo kuti tikhale ndi ulamuliro pa zambiri, ati nsomba za mnyanja, mbalame za mlengalenga, nyama zoweta, zokwawa, zonse za pa dziko lapansi, zonse atipatsa ifeyo kuti titani? Tilere, tilamulire, osati tilamuliridwe ndi nyama ndi zinthu zinazi monga zimachitikira lero. Ena amalemekeza nyama kuposa munthu. Lero Tikumva kuti Mulungu atipatsa ifeyo udindo umenewu, ife anthu, kuti tilamulire zolengedwa zake, tilamulire, osati tiononge. Ndiye anatilenga ifeyo, analenga wina wa mwamuna, wina wa mkazi, napatsadi ntchito. Adawadalitsa pauza kuti mubereke ndi kuchulukana, mudzaze dziko lonse lapansi ndi kumalilamulira. Mudzaze dziko lonse lapansi ndi kulamulira, kulamulira, osati ifeyo tiononge ayi, tilamulire potsata mmene Mulungu analengera dzikolo. Mulungu atatipatsa ifeyo udindo umene, abale ndi alongo, tiganizire bwino pamene ine ndili ndi udindo wa kusamala zolengedwa za Mulungu. Kusamala, kulamulira sikuononga, kulamulira nkusamala, nkuteteza, monga mene achitira Yosefe ndi banja la Mariya ndi Yose ndi Yesu. Ndiye kuti Mulungu adatipatsa ifeyo zonse, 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 kuti ifeyo tilamulire. Mulungu anandilenga ineyo mchifaniziro chake cha Mulungu, anatilenga mchifaniziro cha Mulungu. Pamenepo ndiye kuti chani? Ngati ineyo ndalengedwa mchifaniziro cha Mulungu, ndiyenera kuti ndisamale zina zonse, chifukwa ndizolengedwa za Mulungu. Ine ndalengedwa mchifaniziro cha Mulungu, chifaniziro cheni cheni, original. Ndine original, ndachokera m'manja mwa Mulungu, original. Koma ena afe tili pansi pompano tikuononga original uli mkati mwathu. Mulungu anandilenga bwino bwino, koma ife tikutani? Tikuononga, tikuononga, tikuyenda dziko lapansi osati original, timakhala ngati anthu fake. Tikusuta chamba, tikuledzera, tikupanga zoyipa za mitundu mitundu zimene Mulungu akuletsa. Original uja wathapo, tasanduka anthu a fake. Abale ndi alongo, tiganizire pamenepo. Ndife original kuchokera m'manja mwa Mulungu. Ndiye ngati ndife original, tisasanduke a fake pakuchita zoyipa. Tikhale original kuti tibwerere kwa Mulungu ndi original wathu pakugwira ntchito yathu pansi pano, posamalira udindo umene iye mwini anditipatsa. Pali maudindo ambirimbiri, kaya ndi mumpingo, kaya ndi mbanja, maudindo ambirimbiri, potsata chitsanzo cha ndani? Cha Yosefe, amene sanatope kuteteza, kuteteza, kuteteza. Nanga ineyo ndimateteza mpingo? Ineyo ndimateteza banja langa? Ndimateteza ana anga? Ndimaphunzitsa zenizeni kapena ndikuwayipitsa, ndikuwaononga? Apa tiyenera kuganizira bwino. Ngati Yosefe lero tikumulemekeza poti ndi nkhoswe ya anthu ogwira ntchito, tidziwe kuti Yosefe akutiphunzitsa ifeyo lero kuti tigwiredi ntchito ngati anthu original, ndikuti tipange zenizeni, osati za chabechabe, osati za fake. Nyumba mwathu, mu mpingo mwathu, tipange zenizeni. Tili kukwayara, tili ndi udindo mu mpingo, tipange zenizeni, osatinso tiononge, koma tisamale. Mulungu atipatsa ntchito imene ilero. Chonde, kudzera mwa Yosefe, nkhoswe ya anthu ogwira ntchito, tipezepo chithandizo. Yosefe oyera, tithandizeni tonsefe amene manjira zosiyanasiyana tikugwira ntchito zosiyanasiyana mu mpingo, mu dziko. Tithandizeni kuti tigwire ntchito imeneyi moyenera, mosamala, tisaononge koma tikonze. Mu dzina la Yesu tikupempha, amen. Mdzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Pokhala pansi pano mukapanga ntchito, simudadandaule muliwosauka tose.